Хъайтарты бынтӕ. Сабиты радзырдта уӕлахиздзауты фӕлтӕры сгуыхтдзинады тыххӕй. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты азты бӕстӕ гӕрзифтонгӕй чи хъахъхъӕдта, уыдонӕн бирӕтӕ сӕ цоты цот абон дарддӕр хӕссынц бинонты традицитӕ, рӕстдзинадӕн лӕггад кӕнынӕй. Абон мыхуыр кӕнӕм нӕ кусджыты сывӕллӕтты сӕ хъӕбатыр фыдыфыдты тыххӕй цы зӕрдӕагайгӕ хабӕрттӕ дзурынц, уыдон. Ацы сывӕллӕтты зӕрдӕбын таурӕгъты ӕвдыст цӕуы канд йӕ фыдӕлты сӕрыстдзинад нӕ, фӕлӕ ма рӕстӕджы цардӕгас бастдзинад дӕр. Уый иу кӕны ивгъуыд ӕмӕ абон. Сывӕллӕтты ӕнкъарынады призмӕйы фӕрцы нӕ бон суыдзӕн ног хуызы фенын, нӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрибар ӕмӕ хӕдбардзинад чи бахъахъхъӕдта, уыцы фӕлтӕры сгуыхтдзинады стырдзинад. Уырны нӕм ныссост фӕлтӕрты цардӕгас бастдзинад кӕй у, уый. Уадз ӕмӕ ма ацы мысинӕгтӕ уый ноджыдӕр иу ӕвдисӕн. Ветерантӕ сгуыхтдзинад сӕ баззайӕттӕгты кӕй цӕры, уымӕн. Козаты Гаврилы фырт Никъала райгуырдис 1910 азы Хуссар Ирыстоны автономон областы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран. Службӕ кодта Советтон ӕфсады 1941 азӕй 1956 азы сентябрмӕ. Хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕйон хӕсты дыккаг къӕпхӕны орденӕй. Амард 2010 азы, 92-аздзыдӕй. Йӕ фыдӕлы Козаты Гафрилы фырт Никъалайы тыххӕй дзуры Джабиты Алинӕ. Уый у юстицӕйы уынаффӕгӕнӕг Хуыбылты Нугзары чызг Фатимӕйы, Республикӕ Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратурӕйы хайады хистӕр прокуроры чызг. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст мӕнӕн у рагон истори, фӕлӕ ме стыр мады ныхӕстӕй хорз зонын, йӕ фыд Козаты Гаврилы фырт Никъала кӕй уыдис Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран. Йӕ райгуырӕн хъӕу Бехъмары райста астӕуккаг ахуырад, фӕстӕдӕр та райста уӕлдӕр ахуырад. Хӕст куы райдыдта, уӕд ӕм ӕрсидтысты Сырх Ӕфсады рӕнхъытӕм. Хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕйы хӕсты дыккаг къӕпхӕны орденӕй ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр майдантӕй йӕ тых ӕмӕ йӕ хъаруйӕ. Уӕззау цӕфы фӕстӕ рыздӕхтис йӕ райгуырӕн хъӕумӕ хистӕр сержанты номимӕ. Уым 43 азы фӕкуыста скъолайы ахуыргӕнӕгӕй, над дыууӕ азы фӕцардис. Ӕз сӕрбӕрзонд дӕн ме стыр мады фыдӕй, йӕ тых ӕмӕ йӕ хъаруйӕ. Дзурын стыр бузныг ӕппӕт Фыдыбӕстӕйы хӕсты ӕппӕт хайадисджытӕн, фидыдад ӕмӕ нын сабыр цард кӕй ӕрхастой, уый тыххӕй. Хъӕцмӕзты Захары фырт Исидор райгуырд 1920 азы Хуссар Ирыстоны Знауыры районы Дзагинайы хъӕуы. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран. Фронтмӕ ӕм ӕрсидтысты 1939 азы. Ӕнӕбӕрӕгӕй фесӕфт. Йӕ фыдырдыгӕй фыдӕлы Хъӕцмӕзты Захары фырт Исидоры тыххӕй дзуры Хъӕцмӕзты Ерик. Юстицийы уынаффӕгӕнӕджы Хъӕцмӕзты Виталийы, Республикӕ Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратурӕйы хайады хистӕр прокуроры фырт. Мӕ дадайы фыды ӕфсымӕр Хъӕцмӕзты Захары фырт Исидор райгуырди 1909 азы Знауыры районы Дзагинайы хъӕуы. Уыдис Коммунистон партийы уӕнг. 1939 азӕй ӕрхуыдтой Сырх Ӕфсады рӕнхъытӕм. Знаджы ныхмӕ хъӕбатырӕй тох кодта. Йӕ хорз миниуджыты фӕрцы сси ӕфсӕддон хайады хистӕр. Арӕх мысыди йӕ бинонты фыста сӕм фыстӕджытӕ. Уыцы фыстӕджытӕ руаджы бинонтӕ бӕрӕг кодтой, цы ран тох кӕны. 1942 азы райстой фӕстаг фыстӕг Керчӕй. Уый фӕстӕ Исидорӕй ницыуал райхъуыст, ӕнӕбӕрӕгӕй фесӕфтис. Бирӕ йӕ агуырдта йӕ фыд Светӕ йе фсымӕр, ӕмӕ йӕ сӕ царды кӕронмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты. Хуыгаты Василийы фырт Георгий райгуырд 1911 азы Хуссар Ирыстоны Хуыгаты хъӕуы. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран. Араст фронтмӕ 1945 азы сентябры ӕмӕ хӕцыд 1943 азы марты онг. 33 аздзыдӕй куы фӕмард уӕдмӕ. Дыгъуызты Зурабы фырт Абел, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран. Хӕцыд фронты. Хӕсты фӕцӕф. Хорзӕхджын ӕрцыд йӕ хӕстон сгуыхтдзинӕдты тыххӕй. Хӕсты фӕстӕ куыста советтон милицӕйы. Къӕбысты Никъала Григорийы фырт райгуырд 1900 азы Дампъалеты хъӕуы Хуссар Ирыстоны. Сырх партизан архайдта Ирыстоны хуссар дӕр ӕмӕ цӕгаты алкӕцы тохты дӕр гуырдзиаг лӕбурджыты ныхмӕ. Уыдис ирон сыстады активадон архайӕг гуырдзиаг тыхгӕнджыты ныхмӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фронтмӕ ӕрсидтысты 1942 азы. Хӕсты фӕцӕф, хуыссыд госпиталы. Уырдыгӕй йӕ рарвыстой хӕдзармӕ. Плиты Хъасболы фырт Илас, Дзауы районы Дзомагъы хъӕуы цӕрӕг. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран. Хӕцыд фронты. Хӕсты уӕззау цӕфты фӕстейӕ госпиталӕй рарвыстой хӕдзармӕ. Йӕ фыды фыдыфыд Хугаты Георгийы фыды мады фыд Дыгъуызты Зурабы фырт Абелы, йӕ мады фыдыфыд Чъӕбысты Григорийы фырт Никъалайы ӕмӕ йӕ мады мады фыд Плиты Хъасболы фырт Иласы тыххӕй дзуры Хуыгаты Давид, прокуратурӕйы кусӕг Гӕбысты Аннӕйы фырт. Абон мӕ фӕнды радзурын мӕ фыдӕлты тыххӕй. Кӕсытӕ хӕссыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты. Мӕ мадырдыгӕй ӕмӕ мӕ фыдырдыгӕй дӕр. Райдайджынӕн уал мӕ фыдырдыгӕй. Мӕ фыдырдыгӕй фыдӕлты нӕмттӕ сты Хуыгаты Георги Василы фырт ӕмӕ Дыгъуызты Абел Зурабы фырт. Хуыгаты Георги хӕсты фесӕфт. Дыгъуызты Абел та хӕсты фесӕфт. Бирӕ майдантӕ райста йӕ намысы тыххӕй. Хӕсты фӕстӕ куыста советон милицӕйы. Мӕ мады фыдыфыд хуындис Къӕбысты Никъала Григорийы фырт. Никъала уыд тынг арӕхсӕг. Хӕдзар дӕр йӕхӕдӕг сарӕзта, алцыдӕр зыдта аразын. Стӕй Ирыстонӕй гуырдзыйы меньшевиктӕ куы расырдтой, уӕд йӕ хӕдзары дуары дӕр сырх стъалы сарӕзта. Мах ӕй ерынмӕ дӕр нӕ раивтам. Йӕ ном ыл уазмӕ уӕд афтӕ. Ацы рӕсугъд хъӕдын бандон дӕр уый сарӕзта. Уый хӕстмӕ ацыдис, мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр Илья ацыди хӕстмӕ. Никъала Никъала хӕсты тынг фӕцӕф ис ӕмӕ йӕ госпиталӕй рарвыстой хӕдзармӕ ӕмӕ рыздӕхти Цхинвалмӕ. Йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр та хӕсты фесӕфт Керчы, куы хӕцыдысты немыцаг фашисттимӕ, уӕд. Уым Керчы тынг бирӕ ирон адӕм ссардтой сӕ мӕлӕт. Фӕстӕмӕ никуыуал раздӕхтысты Ирыстонмӕ. Тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты Ильямӕ бинонтӕ. Сӕ зӕрдӕтӕ фӕрыстысты, фӕлӕ йӕ никуыуал федтой. Мӕ мады мады Плиты бинонты хсӕн Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты уыд цыппар архайӕджы. Уыдон сты мӕ мады мады фыд Плиты Илья Хъасболы фырт, кӕнӕ Илас, куыд ӕй хуыдтой йӕ бинонты ӕхсӕн. Ӕмӕ ӕртӕ ӕфсымӕры, Васо, ӕнӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уый мӕнӕ Буденовкӕйы комы ис. Ӕмӕ кӕстӕр ӕфсымӕр Федыр, уый рацыд хӕсты кӕрӕй-кӕронмӕ ӕмӕ рыздӕхт хӕсты фӕстӕ. Йӕ ком мӕнмӕ дӕр ис, кӕсут-ма. Астӕуккаг ӕфсымӕр Серги та уыд фӕсчъылдымы фӕллойгӕнӕг. Уый дӕр Фыдыбӕсты Стыр хӕсты архайӕг. Хӕсты рӕстӕджы знаджы бомбӕтӕ ӕрхаудысты Плиты Илья ӕмӕ йе мбӕлтты цур. Йе мбӕлттӕ амардысты ӕмӕ Плиты Илья та тынг фӕцӕф ис. Контузи райста ӕмӕ госпиталмӕ бахаудта. Мӕ госпиталӕй рарвыстой хӕдзармӕ. Мӕ мады мад Мӕсӕ, йӕ нана Дзеранты чызг. Ома йӕ фыды мад ӕппынӕдзух куыдта, Шалмӕ фронтӕй йӕ фырттӕм ӕнхъӕлмӕ кастис. Уыцы рӕстӕг йӕ лӕг зӕйы бын фӕцис ӕмӕ амард. Уый тыххӕй ма сӕ хӕдзар уыди уӕлхох хъӕуы, Дзомагъгомы. Фӕлӕ йӕ амондӕн раздӕхтысты йӕ фырттӕ, мӕ мады мадыфыд Илья ӕмӕ йе фсымӕр Федыр. Фӕлӕ Васо никуыуал ӕрбаздӕхти. Ӕз мӕ фыдӕлтӕй тынг буз дӕн, мӕ сӕ ном та никуы ферох кӕндзынӕн. Ӕмӕ сын бузныг зӕгъын, нӕ цард нын кӕй бахъахъхъӕдтой.